Snăn Jrai News, Jrai News Free, lŏm kơ či čang mĕt khua, ôm tơm ƀôn sang, kâo pô Mă Sơn. Kơnơ̆ng djŏ pô pơtô, lĕ kơnơ̆ng djŏ khua pô pơtô, ƀiădah kâo čang kăm pha hlăm ayŏng adơi, hlăm tơlơi đaŏ, lĕ hlăm bruă mă. Hlăm Yuăn ƀĕ đức tin và hành động, mơdah đức tin và việc làm. Snăn tơlơi mơ̆ng anai hmâo tơlơi Yuăn, wơ̆t hmâo tơlơi Êđê mơsĕ mơh. Đức tin và hành động, ñu čih hlăm Hêbrơ kơdrêč 11 lăn 1. Tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo kơjăp kơ mơnơ̆ng arăng čang rơmang. Tơlơi bi sĭt kơ mơnơ̆ng arăng amâo ƀuh ôh. Jing tơlơi đaŏ anŭn mơsĕ si tơlơi hơgăm hlăm pô ñu thâo, arăng amâo thâo ôh. Ƀiădah arăng ƀuh ôh, ƀiădah truh hlơi tơlơi bi dah, ñu hmâo tơlơi bi dah arăng ƀuh yơh. Tơdah amâo hmâo tơlơi bi dah arăng amâo ƀuh ôh. Snăn yơh jing anŭn nghĩa là ñu pia anŭn tơlơi đaŏ drơi anŭn. Tơdah drơi amâo hmâo bruă ngă ôh, amâo hmâo Yuăn pia hành động ôh, tơlơi đaŏ anŭn jing ĕ mang. Snăn jing ñu hmâo sa mta, dua, ñu hmâo dua mta, tơlơi đaŏ, tơlơi bruă ngă. Snăn tơ anai anŭn ñu čih Hêbrơ tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo kơjăp kơ mơnơ̆ng arăng čang rơmang. Tơlơi bi sĭt kơ mơnơ̆ng arăng amâo thâo ƀuh ôh. Snăn Yuăn pia đức tin là sự biết chắc vững vàng những điều mình đang trông mong. Snăn tơlơi đaŏ anai ñu hơgăm yơh hlăm drơi. Drơi mâo pô thâo krăn tơlơi đaŏ pô anai bao nhiêu phần trăm, pô anai bao nhiêu phần trăm. Ƀiădah tŭ lŏk lăng drơi bruă ñu ngă anŭn. Lĕ kơ bi dah bruă ñu ngă anŭn. Snăn ñu čih tơ anai jing hlăm Hêbrơ. Snăn ñu čih hlăm tơlơi Yuăn ñu laĭ anŭn, và đức tin là sự biết chắc vững vàng của những điều mình đương trông mong, là bằng cớ của những điều mình chẳng xem thấy. Snăn ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 2, hlăm 22. Cho nên anh em thấy đức tin và việc làm của Abraham đi đôi với nhau, đức tin ông được toàn thiện qua việc làm. Snăn jing ñu pia Abraham anŭn đaŏ mơh. Ñu ƀuh ñu đi đôi hăng bruă ngă. Snăn anăk Đêga drơi anŭn đaŏ mơh. Ƀiădah amâo hmâo bruă mă ôh, laĭ kơ lu pô laĭ. Hlơi pô laĭ mâo kơ đaŏ, mâo kơ đaŏ. Hlơi pô laĭ ih đaŏ mă đaŏ, ƀiădah tơlơi bi dah mâo tơlơi đaŏ. Bruă ngă ƀu hmâo bruă ngă, sĭt tơlơi bi dah. Tơlơi bi dah ƀu hmâo tơlơi dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă anai. Mơsĕ si tơlơi kơ đĭ čar lŏn čar drơi anai, mơsĕ si ti ala čar Mi dih, mơsĕ si hlăm Y Duyên, dŏ ti ala čar Mi dih, ñu pô mơsĕ si ñu vận động quốc tế, hưn dah kơ quốc tế kơ tơlơi Đêga drơi tơjuă ngă sat ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih. Tơdah ñu mơi thâo mơi mâo hưn dah ôh ƀôn sang ih, ƀôn sang. Sĭt ngă tơlơi anŭn mâo arăng thâo mơ̆ ƀu hmâo ôh. Snăn ñu čih hlăm Yakơ tơlơi Êđê ñu čih anŭn ƀing gih, tơlơi Jrai ñu čih. Ƀuh yơh, tơlơi đaŏ kơnang. Ñu laĭ anŭn tơlơi bruă ñu mă, bruă hrŏm bĭt, laih anŭn tơlơi đaŏ kơnang ñu jing hĭ tŭm lơnŭm yua mơ̆ng tơlơi bruă ñu ngă yơh. Hlăm Rôm kơdrêč 10, hlăm 17. Yuăn pia, như vậy đức tin đến bởi sự người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được rao giảng. Snăn tơlơi đaŏ kơbiă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ kơbiă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng pơtô kơ tơlơi Krist, mơdah pơtô tơlơi Krist. Snăn ƀôn sang thâo kơ tơlơi mơsĕ si ñu pia anŭn, drơi là người dân tộc bản địa, arăng kĭ laih ti thŭn arăng kĭ, ti blan arăng kĭ. Ƀiădah arăng ƀu hưn dah ôh, ta ƀu hmư̆ ôh, drơi ƀu hmư̆ ôh, tơlơi anŭn ñu jing mơ̆n mơsĕ si kâo mơ̆ hưn dah ôh tơlơi anai. Tơlơi anŭn ñu ƀu truh kơ ih mơ̆, mâo truh ôh. Snăn ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 3, hlăm 16, ñu pia câu C. Čang kơ hlơi pô đaŏ kơ Anak ñu anŭn amâo rai tuč ôh, ƀiădah hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yuăn pia hầu cho hễ ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Čang brơi drơi đaŏ. Drơi đaŏ drơi brơi mâo pô hưn. Pô hưn brơi mâo pô hmư̆. Pô hmư̆ anŭn mâo tơlơi đaŏ anŭn kơbiă mơ̆ng ñu hmư̆, kơbiă mơ̆ng pô hưn. Yuăn laĭ anŭn. Tơlơi Yuăn ñu pia như vậy, đức tin đến bởi sự người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời của Đấng Christ được rao giảng. Snăn tơlơi Êđê ñu pia anŭn, snăn tơlơi đaŏ kơbiă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ kơbiă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng pơtô tơlơi Krist. Snăn drơi ƀuh. Đó là phần, ñu pia anŭn phần tơlơi đaŏ. Anŭn phần tơlơi đaŏ anŭn. Drơi ƀuh anai phần ñu pia đức tin. Ƀiă kơ phần hành động. Kơ tơlơi hành động anai, ñu čih lăm Rôm, drơi 10 lăm 17. Snăn tơlơi đaŏ biă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, laih anŭn tơlơi arăng hmư̆ biă hrơi mơ̆ng tơlơi arăng pơtô tơlơi Krist. Snăn ñu čih lăm Rôm anai klă yơh. Anŭn brơi mâo hành động. Brơi mâo hành động ôh, tơlơi anŭn ñu ƀu mâo jing ôh. Snăn Yakơ drơi 2 lăm 2 snăn ih ƀuh tơlơi đaŏ bi êdah lăm bruă ñu ngă, laih anŭn hŏng bruă bi êdah tơlơi đaŏ jing tơlơi klă laih. Yuan pia cho nên anh em thấy đức tin và việc làm của Abraham đi đôi với nhau, đức tin ông được toàn vẹn qua việc làm. Ñu čih lăm Yakơ drơi 2 lăm 2. Ơ mơnuih mluk, ñu laĭ, ih čang thâo kơ tơlơi đaŏ amâo bruă, ñu pia, amâo mâo bruă bi êdah ôh, jing hơăi mang. Yuan pia kẻ dại ơi, anh có muốn trông thấy đức tin mà thiếu việc làm là vô ích không? Mơ̆. Snăn ñu čih lăm Yakơ drơi 2 êlan 24. Snăn, ti ih ƀuh arăng mâo tơlơi yap kpă hŏng bruă amâo djŏ knŏng hŏng tơlơi đaŏ ôh. Snăn ñu čih anŭn, Yuan bạn thấy đó một người được kể là công chính bởi sự hành động nữa, chứ không phải bởi đức tin mà thôi. Hlăm tơlơi ñu Yakơ drơi 2 lăm 14, ơ phung ayŏng adơi amai adơi, ya yuôm tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă bi êdah ôh, tơlơi đaŏ anŭn dưi bi mtlaih ñu mơ̆? Hơăi mang. Snăn jih jang phung dôk hlăm čar Mi, čar Prăng, đa ayŏng adơi anŭn, tơlơi ur driâo anŭn. Ơ kâo krŭ, kâo krŭ. Ơ kâo krŭ, kâo krŭ. Ƀiădah tơlơi krŭ mâo ƀuh tơlơi bi êdah ôh, msĕ si Yuan ñu nao hưn, ñu nao ur driâo mâo dŏ tlŏp đưm. Sĭt ngă, tơlơi anŭn dưi mơ̆ hă? Msĕ si Yakơ drơi 2 lăm 14. Ơ phung ayŏng amai adơi, ya yuôm tơdah sa čô ñu laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă bi êdah ôh, tơlơi đaŏ anŭn dưi bi mtlaih ñu mơ̆? Snăn ƀu mâo ôh. Snăn yơh, kâo čang laĭ tơ anai anŭn jing tơlơi đaŏ hŏng bruă ngă ñu nao hrŏm hơbĭt. Tơ drơi đaŏ đôč, drơi ƀu mâo ôh, jing tơlơi đaŏ anŭn tơlơi đaŏ hơăi mang. Snăn yơh, hlăm anai ñu pia ñu mâo dua, Yuan pia anŭn đức tin và hành động. Ñu mâo thứ nhất là đức tin. Ñu čih hlăm Hêbrơ kơdrêč 11 êlan 1, tơlơi đaŏ jing tơlơi thâo kơjăp kơ mơnơ̆ng arăng čang rơmang, tơlơi bi sĭt kơ mơnơ̆ng arăng amâo dưi ƀuh ôh. Laih kơ bruă hành động anŭn jing ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 1, yơh, ñu čih êlan 14. Snăn ñu čih tui anai. Kơdrêč 2 êlan 14. Ơ phung ayŏng amai adơi, ya yuôm tơdah sa čô laĭ ñu mâo tơlơi đaŏ, ƀu mâo bruă bi êdah ôh, tơlơi đaŏ anŭn jing đaŏ hơăi mang. Snăn kâo čang brơi ayŏng amai adơi drơi anŭn phải hành động. Lu ayŏng adơi laĭ tơlơi kơ krŭ kơ lŏn čar. Ƀiădah kơ ƀu mâo ôh. Blŭ rất là hay. Yuan laĭ blŭ rất hay. Ƀiădah anŭn tơlơi bi êdah ƀu mâo ôh. Snăn tơlơi đaŏ msĕ mơ̆n. Tơlơi đaŏ hlơi pô laĭ đaŏ, tơlơi đaŏ ƀiădah hlăm êlan kliăng anŭn brơi thuốc, êlan kliăng ƀu thuốc ôh. Brơi ră pia soạn bài ƀu thâo soạn bài, čih bài ƀu thâo čih bài. Tơlơi anŭn ñu pia anŭn tơlơi đaŏ dôk mơda. Yua anŭn anai kâo laĭ tơlơi đaŏ mù. Hlăm tơlơi đaŏ ñu laĭ đaŏ mù ñu laĭ. Snăn jih jang ayŏng amai adơi drơi kâo čang brơi jih jang drơi ñu mâo tơlơi đaŏ drơi. Drơi thâo krăl lăm lăm ai tiê kơ. Ƀiădah čang brơi kơ tač tơ anŭn, ñu čih lăm Yakơ kơdrêč 2 lăm 14, ơ ayŏng amai adơi, ya yuôm tơdah sa čô ñu laĭ mâo tơlơi đaŏ, ƀiădah amâo mâo bruă bi êdah, tơlơi đaŏ hơăi mang. Snăn drơi mâo brơi bruă bi êdah. Lu ayŏng adơi dôk čar Mi dih, mâo sa kơpul, kâo mâo laĭ kơpul. Ñu laĭ snei ñu laĭ, kơ̆n Y Duen ngă hlâo. Tơlơi Y Duen mâo dưi ngă ôh kơ, kơpul ñu ngă yơh. Itu kơ̆n. Yuan mâo chờ đợi. Khi nào đến khi nào nữa? Phải hành động lên. Hành động đi Yuan pia. Ƀu hành động. Snăn tơlơi anŭn jih jang tơlơi anŭn jing tơlơi hơăi mang. Snăn jih jang drơi tăng laih thŭn drơi. Thŭn drơi ƀu mâo pia anŭn ƀu mâo dôk sui lŏ ôh, thŭn drơi mơduôn laih khua laih. Ih jai drơi ngă, ngă yơh, msĕ si đa ayŏng adơi laĭ tơ̆n kơ̆n nao truh ƀơi Mi kơ ngă. Làm gì có, truh dih anŭn triệu đô la yơh, anŭn truh dih triệu đô la anŭn. Prăk đô la yơh. Wơr pơk wơr sang thậm chí nao mă bruă kơ ƀơi lui hĭ mô̆ ană. Yơh. Snăn tơlơi anŭn ñu pia anŭn msĕ si ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 6, êlan 34. Hlăm Yuan ñu pia chớ lo lắng về việc ngày mai, ngày mai do sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày ấy. Việc ngày mai để cho ngày mai. Việc hôm nay để hôm nay. Yă, đăm rŭng răng ôh kơ hrơi mơgi, hrơi mơgi pioh hrơi mơgi, hrơi anai pioh hrơi anai. Si tơlơi dleh dlan hrơi anŭn pioh hrơi anŭn. Yă tơlơi rŭng. Yă, čang lĕ ih mă bruă hơmlan mơdah anŭn ih dŏ sa hrơi anai ih ƀu dưi ƀơ̆ng hă. Snăn anai či čang ƀuh. Anŭn kâo bơni lu.